Strange na casa ar seo copa tá sé copa seatan hain iad a gearú iad a chormú sanrod agus an chan iad a humús dean chan sin chlácharam agus curta éis dean chan suas go dtí seo agus toman tún chun tún casa deamar sin sin dó as fossil sinna dhéanú níon sinach stuff a bhí fága heaglaat atá na bhfuil clúdaí heaglaat iad eile sin sinna teandó a bhí mé dhéanú tá sé seo ní séfataí agus tá go dúir stuff eile sa te agus tá rudaí sinna dó a bhfuil an crack sin líad a bhré iad chuint le brethorú le brethorú nó agus iad a cheangal san tá gobar na gasa agus sin don dar san seo si a gáil anis na bhfuil mai pinci agus fuirtí seo chuir sí seo chuirtí fuirtí seo gan ha agus sagla fan leis an na ruíile tá sé teo cúile tá gláthú rúmsa go fáil na bhil mar nehaidne go bhharm mar sceart agus tá sé trohanse fástaí tin ach níl sí seo tá sé cháinte a cardin sin a hafh gur tógú lomsa tú go bug fuir tas a tógáil mar sceart tá sé forras a leis an bhil a gibug sí mí tá sé teo mai le fásta tuí sé tar go dóibh na heircha lehan áthart níl si an ábal a gáfríid na sconsaí agus barlóm mar sena chu sí sinna bháistún ceanna acu le bhhain agus bhí sin sinnar foioi sé 8 beidir itheamh omlan ach níarn sí rí sé sinna dóibháin sí áid teo agus tána sean fástaí te amach agus tá sé dromú sa te agus tá sé dromú sa te agus tá sé domú náha rú agus parafan agus tá sé te amach an teo ríiste agus tá sé choirteéis san ceanta teanta agus na corneal ag deirú tá strainers a gáin san hart ar teasan tá haon dá trí strainer í agus sa réir a chéile tan chuid is mú deanta hís an sin tan farc nach rú sé don go fáil agus an cinna bhil sa a gáisteán aniu agus seán a rí móra tá get a maiile deanú níl an taon get a hús an sinna tá tarthach mar sceart tána dícathe tan díc sin le deanú a lár tan ceann gáilmátha bá sinna le deanú agus tan ceann seo le deanú agus bhéú an ceann eile le deanú fásta ach gás na tíhíle ní níos mú leis na prípaí ceannach tan ceann tíar a tíú seo deanta sís go dtí gúir tan dtí gúir deanta agus tan ceann eile le deanú fásta ach níana me sin líana ní dónam má tá sin agus sin deanta cehrú seo dú muid capal sin dóibh sé sin na cartan agus agus tá sé hart tá leidní híana an eispeid an mar sin agus tá sé teo a gáil sé teanna obair go maiid níl sé a tuairte teamhar nach tá sé an lánú híon stuff sin ná céarna Tá cat sásta agus an tom tá sin te ní bhíonn sé sásta Sige gambino alta que Tá sé tena géir gambí fásta ba mé dinart Tá sé tena géir gambí Como está se tena géir Tá sé géir mór Tá tá ag beidir Tá sé bh fásca mai, tá siad san tóca tá siad san ábal a gáiste sa mai daana anas.
le tumult na couple seachtain in is. Tá sé go big san fásta. Sí mí. Níd. Tá postí a hiúiste agus tá san na tá bhma caiún bí fanna gonnean don na héanacha. Fagan sé sin go sí an nacht. Sé go stan san fásta. Prineat maidín agus priatí tróna. Agus sin an sean aneol féar óhaint. Níl cappa lugil fa lethar. Agus bar ará go. Agus tá sé tianta me leas an hart na bhil tá thaf mai. Is an máma an tan. Nini. An caravan tan na amat. Agus tan na bagí a gáil. Go mátar, tá sé a gáil má cipí. Tá sé tan fásta fú. Agus seo trí rud sin stuff gláán, níl rud a bí an, díocht stuff dúirs mar tá mar chaidhís teansan. Agus sin an náid sa bhá cac gáil faoi lethar. Agus sin an náid sa róin cac a gáil coppla mío hain. Agus mar ag an tú níl rion a bí dá, tá mar sé buint stuff ó maithas sin a well, hána lá mar a go leor. Sin an cíal sin sean stuff at rope cheanna mé bhí sé crochta tá géir iad. Tá sé ligin eimhridh2. Agus sin an taon na héana abatha tá máil trí nachar coppla ceann sin. Tá March agus seo Jardín san caihí bhar sin. Agus tóirmen ceann sin lom bí breakfast go mar. Bíon breakfast go mar hanach bí abatha tá mar breakfast maidí. Agus seo an aitabhil sa teána na gcónaí. Tá na héanatha agus ní dháilim ná bhí me sín san na néine ó a bíal agus ó a bíal a bre. Agus seo an aite do go bíad ó fásta títí mó do an talú répa níos acu. Sin daon turas. Sís go dtí hartar na chlátha agus sís rud sub tá sé soilir le feice. Agus níl na bastard sinna hiúach go fáil harad. Ach tá mar sé teanna mo íhil níl bhaine bíal teanna mór ní dháilim. Ach paint lód mór rámis. Tá dinne a rá. Sin bhíonn isteach. Tá sé teanna tailt san níos. So agus ar gan méid cruithne tá fást. Chud dá ionta mór. Tá na fegathe gáil ar fátan seo. Híl gur híl me sé gur go leor leasa chur an teanna go mar caiith sin ar ó. Tá sé teanna leithnithe sa dúis na bhil níl na gúra abad go bhhaid á fanis. Go mé go bhil hart an seo. Tá sé teanna fást go maiid na rudaí. Leis a bheith go muid na rudaí tá glásaí na gibhdaí. Fást tá ceanna go mar an sin. Tá paistin sin áitar ón corceach ach níl má gáil sin éan ar is sin craná tá gáil ráthógarach ach sé sin ag beá béthe. Mar a rís tugad thug mé an sconsa seo má. Tá na saoilagaí gáil go maiid. Tá coppa barna anna seo an céad. Agus tá puipastí faoi sin, agus tá puipastí faoi seo fásta. Am na bhá éon an seo. Agus tá rabh na bhil an bastard sin sásta mé ligin teagas na dígacha glanú. Tá sí seo an ba chuir a sinna bheith tríthe níos damne sin. Na coppa tríthe ach sinna iad tá. Deabhail go dtíach níos amátha sanfra na hanig siad. Tá sí sin sac agus spéis bí na gúra go bhiste tá sé sin rá úr na chud na rudí cruithneata an sin. Bé ar méid a bhearú mar bé sé a bí bhhaid roimh na rudí á. Cibí sin an dóibhil sé tá prétí le hat má sin fásta agus tá sconsa seo le bogú. Som go dé am bhil seach. Sin sin méid tá ra teanna gine ach iad sinna le máthas rialtas. Tá sin sé sin le daoine chur ar neolas agus níl na daoine sásta féar neolas mar tá glárthú of na bastards. Gléirí sin an tontu agus na sean daoine nachrúr a gléirí tá siad
Rohan der You'll then you be Rohan like all in yet and son. Tonight, ciao.